Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ, уый зӕр хорз, абон нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр ивынц доны хӕтӕлтӕ. Ныридӕгӕн специалисттӕ кусынц Шота Руставелийы номыл уынджы. Цавӕр къӕпхӕныл сты специалисттӕ, чысыл фӕстӕдӕр. Республикӕйы хӕстӕгдӕр бонты уардзӕн къӕвда, уыдзӕн асӕст. Гидрометцентры кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Цавӕртӕ, уый тыххӕй кӕсут нӕ программӕйы. Бӕлвырд наукӕмӕ, поэзимӕ уарзондзинад математикӕйы ахуыргӕнӕг Дзыгасты Роза фӕндзай азы снывонд кодта йӕ дӕсныйадӕн. Уымӕй уӕлдай уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтыл фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн уыд кусӕг фембӕлд Уӕрӕсейы рухстауынады министры хӕдивӕг Ирина Шварцманимӕ. Кӕцы ацы бонты ис Цӕгат Ирыстоны. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой регионы ахуырады къабазы дарддӕры райрӕзтыл. Ирина Шварцман йе ргом аздӕхта системӕйы хорзырдӕм ивддзинӕдтӕм. Хицӕнӕй ӕрлӕууыдысты педагогон кадртӕн ӕххуысы гӕнӕнтыл. 35 милуан сом арвыстой скъолайы кабинетты ифтонгадӕн. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы аз хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ самал кӕндзысты республикӕйы 162 скъолайӕн. Петербургы ӕппӕтадӕмон экономикон форум райдыдта. Куысты активонӕй архайдзӕн Цӕгат Ирыстон. Абон нӕ делегаци йӕ сӕргъы Сергей Меняйло афтӕмӕй араст сты бынатмӕ. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй разӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ахсджиаг бонтӕ. Бафысдзысты бадзырдтӕ, кусӕг фембӕлдтытӕ, интервью Владимир Путинимӕ пленарон ӕмбырд. Креативон индустриты райрӕзты регионалон ӕмвӕзадыл ныхас кодтой кусӕг къорд ӕмбырды. Амыдта йӕ Дзанайты Барис. Фонды оперативон директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Дзабиаты Эльбрус радзырдта куысты ӕмӕ организацийы фидӕнмӕ нысанты тыххӕй. Кусӕндон хъуамӕ суа регионы сфӕлдыстадон хъомысы сӕйраг фӕрӕз. Дарддӕры къӕпхӕн республикӕйы ӕмвӕзадыл нормативон барадон бындуртӕ снысан кӕнын. Экономикон райрӕзты министрады центр Мой бизнес-ы ацы здӕхты фӕдыл хъуамӕ сараза хицӕн сектор. Развитие сферы креативных индустрий на территории республики не первый год. Мы этим уже занимаемся. Хочу напомнить, что в прошлом году у нас прошел форум. Довольно-таки масштабное мероприятие, важное мероприятие. Были обсуждены многие вопросы, ну и также приняты были решения. Позиции на федеральном уровне у нас неплохие, соответственно, работа ведется в этом направлении. Тогда поговорим о текущем статусе, ну и также о предстоящих наших планах для проведения такого же масштабного форума. Джызӕлы цӕрджытӕ хъӕуы ӕмбырд дӕр ныхас кодтой ахсджиаг фарстатыл. Фыццаджыдӕр ӕхсӕнадон транспортыл. Бынӕттонтӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй автобустӕ кӕд ӕнӕмӕнг хъӕугӕ уыдысты, уӕддӕр вӕййынц ӕрдӕгдзаг. Уымӕн ис цалдӕр аххосаджы. Йӕ балцвӕд у цыбыр, цӕуы ӕрмӕст дыууӕ сӕйраг уынгыл. Фӕхъӕуы сӕм бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уыимӕ дзы райсом изӕр уӕгъд бынӕттӕ нӕ вӕййы. Бӕлццӕттӕн сӕ фылдӕр пайда кӕнынц маршруткӕтӕй, сӕ фӕндаггаг у зынаргъдӕр, фӕлӕ арӕхдӕр цӕуынц. Ноджы ма иу фарста Пролетарская уынджы бирӕ хӕдтулгӕты змӕлд кӕй ис, уый. Фӕндаг бӕтты Архонкӕ, Джызӕл ӕмӕ Хъубан. Адӕмы уӕлдай тынгдӕр тыхсын кӕны уӕзласӕн транспорт. Фӕндагӕй пайда кӕнынц куыд транзитон, афтӕ. Цӕрджытӕ сӕ ныфс дарынц, иувӕрсты цӕуӕг фӕндаг куы сцӕттӕ уа, уӕд фарста иуварсгонд ӕрцӕудзӕн. Ныхас ма цыд, раздӕр Джызӕлмӕ цы зӕххытӕ хаудысты, уыдоныл. Ныридӕгӕн сты Дзӕуджыхъӕуы хыгъды. Рахастой хъӕппӕрис зӕххытӕ фӕстӕмӕ хъӕуы исбонмӕ раздахын. Фидӕны дзы саразын город Спутник Долина Симд. Джызӕлы сӕргълӕууӕг бӕстонӕй радзырдта, цы хъуыды цавӕр хуызы уыны, уый фӕдыл. Уый у территорийы комплексон райрӕзт, нырыккон инфраструктурӕ, ног куысты бынӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр пайдагӕнӕнтӕ. Цӕрджытӕ ӕргомӕй схъӕлӕс кодтой, сӕ фылдӕр ацы хъуыдыимӕ сразы сты. Сергей Меняйлойы номыл ныффыстой сӕ фарс рахӕцыны фӕдыл курдиат. Документты сӕ къух бафыстой 170 адӕймагӕй фылдӕр. Проект у йӕхӕдӕг ахъазаг. Мӕнӕ херы дуджы ахӕм проект уый гыццыл нӕу. Куы йӕ скӕной, уӕд ӕнӕзӕгъгӕ дӕр нӕй инфраструктурӕ чи у, уырдӕм цы хауы, уырдӕм хауынц больницӕтӕ, рӕвдауӕндонтӕ, скъолатӕ, ерысты хӕдзар ӕмӕ иннӕ хъуыддӕгты. Стӕй ма дзы хъуамӕ проекты, куыд мын загътой, афтӕмӕй уыдзӕнис фӕлладуадзӕн фӕзуат. Проект у хорз, ӕрмӕстдӕр къух куы бафтид, уӕд та уыдзӕнис иттӕг хорз. Донӕй ӕххӕстгӕнӕг куыстуаты специалисттӕ баивдзысты Шота Руставелийы номыл уынджы доны хӕтӕлты 75 метры. Тургеневская Калойы фырты номыл уынгыл ныр заууат хӕтӕлы бӕсты фӕзындзӕн ног полиэтиленӕй конд хӕтӕл. Ӕппынкъаддӕр фӕлӕудзӕн фӕндзай азы. Фӕнысан кӕндзыстӕм куыстуат йӕ архайды фӕдыл разыйы дзуапп райста Дзӕуджыхъӕуы администраци. Куыстыты фӕстӕ фӕндаггон службӕ сног кӕндзӕн асфальт. Синоптикты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр бонты боныхъӕд фӕивдзӕн. Июны уӕлдӕфы рӕстӕмбис температурӕ хӕххон районты вӕййы 19 градусы, быдыры та 22 градусы. Ацы аз Ростовы гидрометцентры бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзысты ӕмбӕлгӕ нысанмӕ хӕстӕг кӕнӕ чысыл уӕлдӕр. Хъарм ӕмӕ хус бонтӕ ивдзысты сатӕг ӕмӕ къӕвдатӕй, суанг тӕрккъӕвдатӕ, тыхджын дымгӕ ӕмӕ ихимӕ. Ближайшие 3 дня. Хӕстӕгдӕр ӕртӕ бон республикӕйы территорийы уыдзӕн бӕрзонд ӕлхъывдад, ома антициклон. Уый ис Сау денджызы районы Хъырымы. Уый хыгъд ӕртӕ боны ӕстдӕсӕм, нудӕсӕм, дыууынӕм июны уыдзӕн асӕст, ӕстдӕсӕм июны ранӕй-рӕтты уардзӕн, иннӕ суткӕ къӕвдатӕй тӕссаг нӕу. Ирвӕзынгӕнджыты цӕгатирыстойнаг корпусы сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой. Тыхджын дымгӕйы рӕстӕг электрон телы цӕджындзтӕ, бӕлӕстӕ ӕмӕ лӕмӕгъ фидаргонд конструкциты цур ма лӕууой, ма дзы ӕвӕрой хӕдтулгӕтӕ дӕр. Арвнӕрын рӕстӕг ахуыссын кӕнын телефонтӕ ӕмӕ электрон прибортӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хӕххон металлургон институты бархионты центры кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр аразынц фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. В случае, если вы стали условным очевидцем происшествия и нашли пострадавших, то в первую очередь необходимо определить их состояние и вызвать скорую помощь. И уже исходя из их состояния оказывать им первую помощь по алгоритму оказания первой помощи. Но опять-таки ее оказывать можно только в том случае, если обладаешь навыками оказания первой помощи и проходил подготовку определенную. 16 июны райдыдтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны резервон бонтӕ. Рауагъдонтӕ ныридӕгӕн радтой географи, ӕхсӕнад, литературӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Бӕрӕггӕнӕнтӕ сбӕрӕг уыдзысты 29 июньмӕ. Исӕн кампанийы фӕлгӕтты бӕстӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм гӕххӕттытӕ бадӕттӕн уыдзӕн 2 июнӕй 12 августы онг. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, резервон бонтӕй спайда кӕнынц ивгъуыд азты рауагъдонтӕ ӕмӕ сӕйраг фӕлварӕнтӕм цавӕрдӕр бӕлвырд аххосӕгты тыххӕй чи нӕ бахауд, уыдон. Не мкусӕг Мӕхъиты Иннӕйы документалон киноныв «Фӕстӕмӕ Хъӕнимӕ» адӕмы рӕгъмӕ рахастой ӕппӕтадӕмон телекинофорум «Новая реальность». Ӕвдыст дзы цӕуы дзӕгъӕл хӕххон хъӕу Токаты Анжелӕйы цард йӕ бирӕ бинонтимӕ. Уым сын ис хи хӕдзарад, дарынц фысымуат ӕмӕ кӕнынц ирон цыхт. Хӕдзар ӕфсин кӕй фӕнды, уыдон ахуыр кӕн ирон чъиритӕ кӕныныл. «Новая реальность» Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнты журналистты хсӕн конкурс. Дӕллаг Новгороды архайджытӕ куыстӕн стыр аргъ скодтой. Уӕлахиздзаутӕ базондзыстӕм райсом. Фильм «Обратно в Кони» мы снимали летом 2024 года. На экране он вышел в феврале этого года. Мы снимали несколько дней, потому что, к сожалению, не всегда погода была на нашей стороне, шел дождь, солнце заходило за тучи, мы уезжали, приезжали, связывались с героиней, узнавали, какая погода на тот момент была в Кони. Но здесь большая все-таки заслуга нашего оператора, это Александр Левченко, потому что визуальная составляющая это, наверное, на первом месте в любом фильме. И как отметили многие участники форума, что операторская работа была на высочайшем уровне. Йӕ дӕсныйадӕн балӕвар кодта йӕ царды хуыздӕр азтӕ. Математикӕйӕ уӕлдай ма дзы Гасты Розӕйы зӕрдӕ арф бынат ахсы поэзи дӕр. Ӕрӕджы педагог ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдта акростихы хуызы. Уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтыл йӕ уацмысты ӕвдисы йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад. Чиныгкӕсджыты зонгӕ кӕны хъуыстгонд адӕмимӕ, йӕ зонындзинӕдтимӕ. Сылгоймагимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Акростихи алы рӕнхъы фыццаг дамгъӕтӕй дзырд куы рауайы, уый. Ацы архайд сӕ ӕнцонтӕй нӕу. Математикӕйы ахуыргӕнӕг Дзыгасты Розӕ хъуыддагыл хӕрзӕрӕджы фӕцалх. Йӕ уацмыстӕ сты уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтыл фыст. Акростихи ӕмӕ ӕртӕккӕ уыдоныл кусын. Гъер как бы ӕдыппӕтӕй исыл кусын иумӕ мӕрдӕг ӕвӕццӕгӕн, мӕм ӕвӕццӕгӕн тынг бирӕ ис уже фыстытӕ акростихи, ома алы рӕнхъ стихотворениейӕн йӕ алы рӕнхъӕн дӕр йӕ фыццаг буквӕ бынмӕ кӕсгӕйӕ дӕтты ныхасы словосочетание или предложение полное. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Дзыгасты Роза математикӕ ӕгӕронӕй уарзы, снывонд ын кодта йӕ цард. Наукӕты паддзахы амоны фӕндзай азӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ равзӕрст дӕсныйадыл никуы фӕфӕсмон кодта. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йе студенттӕн лӕвар кӕны йӕ уды фӕлмӕндзинад ӕмӕ адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕ. Тынг зын куыст у. Бирӕтӕ нӕ фӕразынц мах куысты бакусын, уый тыххӕй ма сывӕллӕттӕ стыртӕккӕ ӕртӕккӕ дӕр ма кӕдфӕнды дӕр мах сывӕллӕттӕ уыдысты ӕндӕрхуызон сывӕллӕттӕ. Уый тыххӕй ма кӕйдӕрты ахуыр кӕнын нӕ фӕндыдис, кӕйдӕрты чидӕртӕ фӕстагмӕ-иу ЕГЭ-йӕ тӕрсгӕйӕ нӕ йӕ ратдзынӕ, зӕгъгӕ, ӕрбацыдысты ардӕм. Ӕмӕ се ппӕты димӕ дӕр хъуамӕ ссарай иу ӕвзаг, се ппӕтимӕ дӕр дзурай ӕмхуызон, цӕмӕй дӕ ӕмбарой, цӕмӕй дӕ бынфӕстаг уарзой ӕмӕ дын дӕ ныхасӕн аргъ кӕной. Дзыгасты Розӕ райгуырд Ставддурты. Уырдыгӕй йӕ рарвыстой математикӕйы педагогыл ахуыр кӕнынмӕ. Уӕд хъӕуы ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кодта. Скъолайы мӕ арвыстой ахуырмӕ, уый тыххӕй мӕ, дам, рӕвдздон математикӕмӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕн нӕхи математикӕйы ахуыргӕнӕг хъӕуӕй никуы уыдис. Ӕмӕ сӕ фӕндыдис, цӕмӕй ӕз фӕстӕмӕ рцыдаин хъӕумӕ ахуыргӕнӕджы куыст кӕнынмӕ. Фӕлӕ баззадтӕн ӕрдоны цӕмӕдӕр, афтӕ рауади. Кусын нӕ колледжы 1985 дыккӕгӕм азӕй нырмӕ математикӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Сылгоймаг ахуыргӕнӕг кӕй суыдзӕн, уый сабийӕ фӕстӕмӕ уыд бӕрӕг. Афӕдзы гуылы гауызыл цы дзауматӕ равӕрынц, уыдонӕй дӕр пъеро ӕмӕ чернила равзӕрста. Ныййарджытӕ йӕ уыдтой, чызг сфӕлдыстадон здӕхт кӕй у, уый. Фӕлӕ Розӕ йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ уӕззау цауы фӕстӕ ныффыста. Хъыгагӕн мӕ фыд куы нал уыдис нӕ фарсмӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ райдыдтон фыссын. Фӕлӕ уыдон дӕр как бы нӕ уыдысты мӕнӕ алы бон фыстон, алы къуыри фыстон, афтӕ мын нӕ уыдысты. Рӕстӕг рацыдис ӕмӕ мӕ иунӕг чызгӕн йӕ чызг ацыдысты Норильскмӕ куысты фӕдыл йӕ бинонтимӕ. Ӕмӕ тынг афтӕ тынг тыхстӕн, фӕндыди мӕ йӕ фенын. Мӕ йын фыстон мӕ внукыл, мӕ хӕрӕфыртыл. Ӕмӕ мӕм цыдӕр хорз фӕкасти, цыдӕр тынг мын рауадис. Ӕмӕ та уӕд дарддӕр ӕндӕр цыдӕр, уӕд ӕндӕр цыдӕр. Мӕ рӕстӕг цыдис, мӕ йӕ къухы цы бафтыд, уыдон мӕнӕ кӕй федтат, уыдон сты. Уӕлдай ӕхсызгонӕй йӕ рӕнхъыты равдисы Цӕгат Ирыстоны ӕрдзмӕ уарзондзинад. Сӕрыстырӕй дзуры йӕ райгуырӕн зӕххӕй рацӕугӕ хъуыстгонд адӕмы тыххӕй. Розӕ йӕ ахуырдзаутӕн дӕр бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ балӕвар кодта. Колледжы нымад ӕмӕ буц хистӕр. Йӕ зӕрдӕйы уыцы-иу рӕстӕг бынат ис бӕлвырд наукӕтӕн ӕмӕ аивадмӕ уарзондзинадӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Лисанди Ардидзе, Суанты Алан, Кокойты Илитӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕбӕхгӕнӕн лагерь «Звездочка» райдыдта этнокультурон фӕлтӕр Иры фидӕн. 40 сывӕллоны авдӕй 14 азы онг кӕлсӕ, уыдон 18 боны зонгӕ кӕндзысты ирон ӕвзаг ӕмӕ традицитимӕ. Фӕсивӕдӕн бацӕттӕ кӕндзысты дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ бӕстӕзонынӕй, лингвистикӕйӕ, мультипликаци, хореографи, райгуырӕн бӕстӕйы истори ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ зонынӕй. Уымӕй уӕлдай ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц экскурситӕ. Сывӕллӕттӕ ныхас кӕндзысты хуыздӕр ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ аивӕдты архайджытимӕ. Иры фидӕн цӕуы комплексон программӕ «Время твоих возможностей»-мӕ гӕсгӕ. Проекты сси раззагдӕрты змӕлд ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы лауреат. Махӕн нӕ сӕйраг хӕс у сывӕллӕттӕн ӕрмӕст сӕ зонындзинӕдтӕ фӕарфдӕр кӕнын нӕ, фӕлӕ ма сӕ хи дарыныл дӕр сахуыр кӕнын. Хистӕрӕн ӕгъдау куыд дӕттын хъӕуы, кӕстӕр хъуамӕ йӕхи куыд дара, ӕддейы куыд дарой сӕхи, куыд ныхас кӕной. Уӕдӕ ма уыимӕ бирӕ ахӕм лыстӕг хабӕрттӕ айрох сӕ кӕнӕм хатгай, фӕлӕ сты тынг вазыгджын. Ӕмӕ йӕ уыцы ӕппӕт хъуыддӕгтӕм нӕ хъус дарӕм ӕмӕ афтӕ бакусдзыстӕм, цӕмӕй сменӕйы кӕронмӕ бынтон ӕндӕр сывӕллӕттӕ уой. Бафиппайын ма мӕ фӕнды уый дӕр, ӕмӕ ацы сменӕйы архайджытӕ сты ныридӕгӕн уӕлахиздзаутӕ, призертӕ, активон архайджытӕ, ирондзинадӕй цыдӕриддӕр конкурстӕ, олимпиадӕтӕ, конференцитӕ арӕзт цӕуы. Номӕй-номмӕ сӕ зонӕм. Сты нӕ республикӕйы алы скъолатӕй ӕмӕ сыл зӕрдӕ цин кӕны. Абон сӕ ныййарджытӕ дӕр сӕ фылдӕр ам сты ӕмӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махмӕ иу хатт зӕгъӕм бузныг, уымӕн ӕмӕ ӕвзаг бинонты ӕхсӕн сырӕзы, фидаргонд цӕуы ӕмӕ уырдыгӕй парахатгонд цӕуы дарддӕр царды. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ уырыссаг редакцийӕ изӕры 9 сахатыл. Дзӕбӕх ут!